ʻOku ou fakatapu ki he lupe ʻo e taua, kae ʻumaʻā e kalia Hifafua mo e Lomipeau, ʻoku kei māʻano ai ʻa e talamalu pea mo e pule aoniu ʻa Haʻa Moheofo pea mo e ʻOlovaha ʻo e ongo ʻapaʻapa mo e ʻalofi ʻo e taumafa kava, ne talu hono tufungaʻi mei ʻAloʻau pea mo Tuʻi Tonga Momo. ʻOku ou fakatulou atu ki Vaʻematoka, pea ʻoku ou fakatapu atu ki Sia ko Veiongo, ki he Ahi mo e Vunga, kae fakaʻatā mai ke fai ha talanoa ki he ngaahi maʻimoa taʻanga pea mo e hiva ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e punake laulōtaha ʻo e ʻOtu Tonga, kae ʻumaʻā Tahi-moana, pea pehē foki ki he kolope fakalūkufua. ʻOku ʻikai ko ha kaveinga faingofua eni hangē ʻoku mou meʻa mai ki ai. ʻA ia ʻoku pehē ko e punake laulōtaha, Taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e maʻimoa taʻanga mo e maʻimoa hiva. Ka ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻi he fai fatongia ʻa e Loʻau ʻi he fakatotolo fakaako mo ʻene feinga ke kau he pue ʻi hono fakamāʻopoʻopo, mo hono tānaki, mo hono paotoloaki, pea hono tanumaki ʻa e ngaahi taʻanga mei onoʻaho, pea mo hono ngaahi hiva, ʻa hono ngaahi ongo, mo hono ngaahi afo, ʻo fakamāʻopoʻopo mai, ʻo fakamaʻunga mai ki he kuonga ko eni ʻo e Taʻahine ko Kuini Sālote ʻi he taloni. Pea mo e tufunga fonua faka-e-Loʻau naʻa ne fakahoko ki he faʻunga ʻo e fonua, ʻi hotau tala, ʻi he tala ʻo Loʻau, pea mo e anga fakafonua. Pea ʻoku ʻikai ke tau ofo ai ʻi hono taku mo hono ngāueʻaki ʻene kau matāpule, ko e Loʻau fakamuimui ia ʻi he haʻu ʻa e Loʻau ʻi he laine Haʻa Loʻau mei onoʻaho, pea pehē foki ki he laine Loʻau ʻi heʻene hoko mai ki he laine ʻo e Haʻa Tuʻi, kae tautefito ki he Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻo e Kalauni, pea mo e Tuʻi Tupou. Ko ia ai ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kae hoko atu ʻa ʻeku talanoa, pea kimuʻa ke u talanoa ki he founga mo e vahevahe te u fai ʻaki ʻa e polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke u lōkahanga ʻo fakamaʻalaʻala atu pē ha ngaahi kupuʻi lea ʻoku ou ngāueʻaki ki he kaveinga ko eni ʻo ʻeku polokalama vitiō ko eni ki he maʻimoa taʻanga pea mo e maʻimoa hiva ʻa e Taʻahine ko Kuini Sālote. Ko e kaveinga ko e punake laulōtaha. Taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, maʻimoa taʻanga mo e hiva. ʻA ia te u feinga ke fakamatalaʻi atu ʻeku ʻuhinga ki he punake ʻoku ou ngāueʻaki ai. Ko e lea punake he lea faka-Tonga, kuo pau ke ʻi ai ʻa e ngaahi ouau ʻe tolu, te te lava ʻi he malaʻe faiva, pe ko e malaʻe tufunga, pea ʻe toki ʻomai leva ʻe he fonua, ʻomai leva ʻe he kau punake ʻo e kuonga ko ia, pea mo e kau pulotu ʻo e kuonga ko ia, ʻa e fakalāngilangi ko ia kiate kita ʻoku te punake. Ko e lea punake, ko e lea ʻoku ʻai ki ha taha, ki ha fefine, pe ko e tangata, ʻoku ne lava ʻa e faʻu ʻo e taʻanga, faʻu e lea. Pe ko e fatu ki he haʻa tuʻi, pe ko e tufunga, ko ʻetau lea ki ai ko e tufunga taʻanga, tufunga lea. Tokotaha ʻoku ne lava ia, tokotaha ʻoku ne lava ʻa e fakafasi ʻo e taʻanga ko ia, mo hono hiva, mo hono ʻai ki he hiva. Pea ko e tokotaha tatau pē, te ne toe lava ʻa hono fakahaka. ʻA ia ko e foʻi tolu ko ia. Faʻu taʻanga, fakafasi pe ko e hono hivaʻi, pea mo e hakaʻi. ʻOku ʻoange leva kiate ia ʻe he fonua ʻa e fakalāngilangi ko e punake. Pea ʻoku tānaki atu ki ai mo ʻene ʻilo loloto ʻaupito ki he taʻanga, ʻo e tala ʻo ʻetau taʻanga mei onoʻaho. Ne ʻilo loloto ki heʻetau afo, ki he ngaahi ongo ʻo e fakafasi. ʻO ne ʻilo loloto ki hono ngāueʻaki ki he haka. ʻOku kau atu mo e puipuituʻa ko ia ki ai. Pe ko e haʻu ʻi hono taʻataʻa mo e toto, ko e haʻu ʻi haʻane ako ki ai, ko e haʻu mei haʻane ako mei he kau punake, mo e kau pulotu mei onoʻaho, lau kātoa ia. Pea ʻoku tau ʻoange ki ai e lea punake. ʻA ia ko e ʻuhinga ia naʻa ku hanga ai ʻo ʻoange ʻa e hingoa ko ia ki he kaveinga ʻo e polokalama ko eni. Ko e punake laulōtaha. Pea ko e ʻuhinga ʻetau pehē laulōtaha, he ko e taʻahine pē mo ʻene kau punake, mo ʻene kau pulotu, naʻa nau hanga ʻo ʻaofaki e taʻahine ʻi he foʻi māʻimoa ko eni. Ko ia pē, mo kinautolu naʻa nau hanga ʻo poua. Naʻa ne hanga ʻo fatu mai ʻa e taʻanga ʻi he ʻū malaʻe ʻo e hiva mo e faiva, lahi taha mo loloto taha he fonua. Pea ʻuhinga ia hono ʻoange laulōtaha. ʻOku ʻikai ke toe laulōua. ʻOku teʻeki ke toe lava ʻa e foʻi māʻimoa pe ko e foʻi ngāue ko ia ʻi he tufunga pea mo e faiva, ke fakahoko ʻe ha taha ʻi heʻetau foki ki mui. ʻUhinga ia ʻene laulōtaha. Taʻahine ko Kuini Sālote. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke u hanga ʻo tānaki atu ʻa e foʻi lea heni, mahuʻinga ke mou meʻa mai ki ai, he te u ngāueʻaki ʻi he hokohoko ʻa ʻeku talanoa. Te u fefokiʻaki ai, ko e foʻi lea ko e pulotu. Mou meʻa ʻe moutolu e ʻuhinga e pulotu ko e ʻapi ia, ko hotau ʻapi nofoʻanga ia he hili ʻa e maama ko eni ʻetau nofo ʻi maama, pea ʻoku tau ʻalu ki pulotu hotau laumālie ʻi heʻetau lotu motuʻa. ʻA ia ko e tuʻi naʻe ʻi ai, pe ko e ʻeiki lahi naʻe ʻi ai ko Havea Hikuleʻo. Ka ʻikai ke u lave ki he pulotu ko ia, te u lave ki he pulotu ko hono ʻuhinga hono ngāueʻaki. Naʻe ʻomi ia ʻi he ʻuhinga mei pulotu ko ia ʻo ngāueʻaki ia. Pea naʻe fakafaikehekehe leva ʻa e pulotu mo e punake. Ko e punake ena kuo ʻosi lave ki ai ʻoku ne lava e tolu. Ko e pulotu ko ha taha ʻoku ne lava pē taha pe ko e ua. Kapau ko ha tokotaha pē ia ʻoku ne faʻu ʻa e taʻanga. Ko hono malaʻe ia. ʻIkai ke ne lava ʻe ia ʻa e fakafasi mo e hiva. ʻIkai ke ne lava ʻe ia ʻa e fakahaka. Pea ʻoku ui pē ko e pulotu, ko e taha pulotu taʻanga. Pe ko e pulotu faʻu taʻanga. Pea kapau ko e tokotaha ia ʻoku ne lava pē fakafasi mo e hiva, pea ʻoku tau ui pē ia ko e pulotu hiva, pulotu fakafasi. Pea kapau ko e tokotaha pē ʻoku ne lava e fakahaka, ka ʻoku ʻikai ke ne lava e ua ko ē, pea ʻoku tau ui pē ia ko e pulotu haka, pe ko e pulotu fakahaka. ʻA ia ko e kehekehe ia ʻo e lea pulotu mo e lea punake. ʻA ia ko ʻetau pehē pē, ko e taʻahine ko Kuini Sālote, naʻe pulotu fatu taʻanga, naʻe pulotu hiva, pulotu faʻu fakafasi, toe pulotu fakahaka. Pea naʻe ʻi ai mo e kau punake, mo e kau pulotu, naʻa nau fengāueʻaki mo e taʻahine ʻi heʻene māʻimoa. Pea naʻa ne ako meia kinautolu, pea naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa nau fetānakiʻaki ai. Pea heʻikai ke u lave ki ai ka ʻoku foki mai ʻa e foʻi māʻimoa ko eni ʻoku foki mai ki he taʻahine. ʻA ia, ʻoku pulotu e taʻahine ʻi he ʻū malaʻe ʻe tolu, pea ʻoku punake fakakātoa kiate kinautolu. Ka te u tānaki atu e meʻa ʻoku ou fiemaʻu pē ke ʻoatu ke mou meʻa mai ki ai ʻi he foʻi konga ʻuluaki ko eni pea hokohoko atu ko ē ʻeku talanoa. ʻA ia ko e foʻi lea ko e tufunga, faiva mo e nimameaʻa. Ko e anga ko ē ʻa e faʻunga ko ē ʻetau tukufakaholo mai, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau foʻi lea Tonga ʻe ne hanga ʻo haʻi e tolu ko eni. Ē? ʻA ia ʻoku ou talanoa ki he punake mo e pulotu, ko e sino ia ʻo e tangata mo e fefine ʻoku ne fakahoko e foʻi ngāue fakaefaiva, pe ko e fakaetufunga. Ko ʻeku talanoa ko ē ki he faiva mo e taʻanga, ʻaʻisa mo e tufunga, mo e nimameaʻa, ko e vahevahe ia ʻo e ngaahi malaʻe ʻoku ngāue ki ai ʻa e pulotu mo e punake. Ka ko e pulotu mo e punake, ʻoku ne ngāue pē ki he foʻi konga ʻe ua ʻo e tolu ko eni ʻetau vahevahe. ʻOku ne ngāue pē ki he tufunga, ne ngāue leva ki he faiva. Pea kehe leva e nimameaʻa, ʻoku ʻikai ke kau ki ai ʻi heʻene ngāue, malaʻe kehe ia. Ka ko e anga ko ē vahevahe ko ē ʻetau fakatupu ʻa e ngaahi meʻa fakamatelie, pe ko e meʻa fakaeongo, pe ko e meʻa fakaelea, fakaʻofoʻofa, ʻa ia ʻoku ui ʻi he lea fakapapālangi ko e art. Ka ko e lea fakapapālangi, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ia ko e art. Ke ne hanga ʻo haʻihaʻi ʻa e visual mo e material art, performing art mo e fine art. ʻA e vahevahe tolu ko ia. Maʻu pē vahevahe tolu ko ē ʻi māmani, maʻu pē ʻia tautolu. Ko e visual art, material art, ko ʻetau tufunga ia. Ko e performing art, ko ʻetau faiva ia. Ē? Pea ko e fine art, ko ʻetau nimameaʻa ia, pe ko e ngāue fakasanisani, fakangāueʻaki e ngāue fakasanisani ki he houʻeiki tangata, nimameaʻa ki he houʻeiki fafine ka ʻoku na ʻi he foʻi malumalu pē taha. ʻA ia ko e tufunga, te u ʻoatu e ʻuhinga ʻi he fakamatalaʻi ia ʻe hūfanga Palōfesa ʻAukusitino Māhina. Ē? Ko e vahevahe ko ē naʻa ku fai kimuʻa he pulotu mo e punake, ko e vahevahe ia ʻa Palōfesa Futa Helu. Ko e foʻi vahevahe ko eni, ko e vahevahe eni ʻa Māhina. ʻA ia, ko Māhina, naʻa ne pehē. Ko e ngāue kotoa pē ʻoku tau fakatupu ʻi tuʻa mei hotau sino. Ē? ʻOku tau hanga ʻo foʻu e vaka. ʻOku tau fai ʻa e tufunga, ʻa e tāvalivali. ʻOku tau hanga ʻo foʻu e fale. ʻOku tau foʻu e kalia. ʻOku tau foʻu ʻa e langi ki Tuʻi Tonga mo hono fale. ʻI hono ʻaho. ʻOku tau hanga ʻo ngaohi e ʻū meʻa ko ia ʻi tuʻa mei hotau sino. Pea ʻoku ui leva ia ko e tufunga. Ē? Pea te ke hanga leva ʻi hoʻo meʻa mai ʻo fakalau e meʻa kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo ngaohi ʻi tuʻa mei ho sino ʻi he fakamatala ʻa Māhina. Ko e tufunga ia. Teʻeki ai ha taha naʻa ne hanga ʻo fakafaikehekeheʻi. Naʻe haʻu pē ʻa e foʻi ngāue ko ē ko e tufunga, ka ko e fuofua ʻa hono fakafaikehekeheʻi ʻa ko eni ʻa e faiva mo e tufunga mo e nimameaʻa ko e fai ia ʻe Palōfesa Māhina. Ē, mahino ʻeku fakamatala ki he tufunga. Ko e lea faiva, ka hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau foʻi lea ʻe taha ke ne haʻi e tolu ko eni ʻo hangē ko e art ʻi he lea fakapapālangi. Sai, ko e lea faiva, ko ha meʻa ʻoku tau hanga ʻo faʻu, ka ʻoku ngāueʻaki hotau sino, ē, ʻoku tau kau ki ai. ʻA ia ʻe ui leva ia ko e faiva. Hangē kapau te te hiva. Ko kita ʻoku hiva, ē? ʻOku fai ia mei he foʻi vā pe ko e vahaʻa ʻia kita mo e meʻa ko ē ʻoku te tuku mai. Ko e hiva, ē? ʻOku te fai ʻa e hono tuku mai ʻa e vahaʻa ʻo fakafou mai ʻa e hiva. Ē, ʻuhinga pehē ʻetau lea. Ko e meʻa ko ē, ko e lea. Ē, ko e malanga, ko ʻetau lea ki ai ko e malanga. Toki ʻomi foki e Kalisitiane ʻo toʻo mai malanga, ka ko e ʻuhinga malanga ʻi heʻetau haʻu ko e public speech. Ē? Ko e lea ʻi heʻetau mafakava, ko ʻete malanga. Ē? Pea ko e, tau pehē ko e malanga. Ko e malanga, ʻoku ui ia ko e faivalea. Ko e hā e ʻuhinga, ʻi he fakaʻuhinga ʻa Māhina. ʻA ia ʻoku ou tali ʻe au pea ko e meʻa ia ʻoku moʻoni ʻoku hoko. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e tali ko Māhina, ʻuhinga e tali ko ʻene moʻoni. Pea ko e malanga, ko au, ʻoku ʻalu atu mei hoku sino ʻa e lea. Tau pehē ko e faiva fakaoli, fakakata. Ko e faiva ʻoku ʻalu atu meiate au ki tuʻa. Kae fēfē ʻa e foʻi kehekehe ko eni pea ʻoku mahuʻinga ke fai haku lave ki ai. Fēfē taimi ko ē ʻoku te faʻu ai e lea. Pea ʻave ia ʻo lea ʻaki ia ʻe ha tama kehe. ʻOku ui ia ko e hā? Ko fē ʻa e faiva, ʻa e faivalea ai? Ko hai ʻoku faivalea? Ko kita ko ē ʻoku te faʻu, pe ko e tama ko ē ʻoku ne lea ʻaki? Ko hono fakalea leva ki ai, ʻoku pehē. Ko kita ko ē ʻoku te faʻu, ʻoku ui kita ko e tufunga lea. Ko e taha tufunga lea. Pe ko e lea ko ē ʻoku ou ngāueʻaki naʻa talanoa ki ai, ko e pulotu faʻutaʻanga. Ka ʻi he haʻu ko ē ki he vahevahe ʻo e tufunga mo e faiva mo e nima meʻa, ko kita ko e taha tufunga lea. Pea ko ʻene ʻalu ko ē mei ai, ko e tama ko ē te te ʻave ki ai ke ne lea ʻaki e meʻa naʻa te tufunga ai. ʻA e taʻanga pe ko e lea ko ia. ʻOku ui leva e taha ko ia ko e taha faivalea. He ko e hā e ʻuhinga, ko ia ia ʻoku ne fakahoko atu ʻa e lea mei hono sino. Ne fai e lea mei hono vahaʻa ʻoʻona ki he kakai ʻoku nau meʻa mai. Pea haʻu leva ki he nima meʻa, ko e nima meʻa, tau ʻalu mei he faiva, pea ko e ʻū meʻa ko e faiva heulupe, he ko e sino ne fai heulupe, ē? Ko e faiva haka, ko e hā fua e faʻahinga faiva te ke lava ʻo ʻai ki ai e faiva, ē? Faiva hiva, ko e tokotaha ko kita ʻoku te fai hiva, hangē ko e lave ki ai ʻanenai. Ka tau haʻu ki he konga fakaʻosi ko e nima meʻa, ē? Ko e nima meʻa, ko e foʻi vaʻa ia ʻoku ʻai ia ki heʻetau houʻeiki fafine. Ki he ngāue fakameʻa, fine art, ʻa honau nima tapu mo kinautolu. Ko e nima meʻa ai. Ko e nima ʻoku ne ngaohi e meʻa, ko e nima ʻoku pelepelengesi. ʻA e nima meʻa, he ko e fanga kiʻi ngāue ʻoku momomomoiʻiki. ʻA e lālanga, ʻa e ngaohi e ngatu, mo e hā e fanga kiʻi ngāue meʻa kotoa. Pea ʻoku toe kau mai mo e houʻeiki tangata ki he nima meʻa, ka ʻoku faʻa ui ia ʻi he taimi lahi, ko e ngāue fakasanisani. ʻA ia ʻoku nau haʻu ko ē ki hono ngaohi ha ngaahi meʻa hoto fale ʻoku faʻa. Anga maheni ʻoku ngaohi ʻe he houʻeiki tangata. Pea ʻoku ui pē ko e nima meʻa, pea ʻoku ui ʻi he taimi lahi ko e ngāue fakasanisani. Ko e tātongitongi, ʻoku kau ia ki he nima meʻa, ē? ʻA ia ko ʻetau kongokonga tolu ia. Heʻikai ke u talanoa lahi ki he nima meʻa ʻi heʻetau polokalama ko eni, ka te u talanoa lahi ki he tufunga mo e faiva. ʻA ia te u talanoa ki he tufunga ʻi he ʻuhinga ʻo e tufunga ha taʻanga. Pea te u talanoa ki he faiva, ʻi he faiva hiva, ē? Pea ko e tafaʻaki e haka, ʻikai ke u fuʻu ʻalu ki he faiva haka, te tau nofo pē ʻi he taʻanga pea mo e hiva, ē? Ko e taʻanga mo e hiva. Pea ko e faiva haka, pe ko e fakahaka, pe ko e pulotu haka, ui e tokotaha ʻoku ne fakahoko ia, te tau tupu ia, he ko e ʻuhinga lahi ko ē ʻaʻaku ki ai, naʻe lahi ʻa e kau punake haka ia, naʻa nau hanga fakahoko ʻa e ngaahi fakakaukau ko ia ʻa e taʻahine ki he haka. ʻA Kuini Sālote. Pea naʻe lahi ʻanautolu naʻa nau hanga tokonia e ʻū fakakaukau ʻa e taʻahine ki he mahuʻinga ʻo e haka. ʻA ia ka ko e lahi taha ia e foʻi fatongia ko ē ʻo e faiva haka pe ko e pulotu haka, naʻe fai ia ʻe he kau pulotu mo e kau punake ʻiloa ʻo Tonga, ʻa mei Hihifo ki Hahake, tautautefito ki Hahake, kimuʻa ki Lapaha, pea mo Tatakamotonga, ka naʻe toe kau pea mo e ngaahi fonua kehe. ʻA e kau mataotao, pe ko e kau tau pehē pē, ko e kau punake, pulotu ʻiloa ia e fonua ʻi hono kuonga, naʻa nau fengāueʻaki pea mo e taʻahine. Pea te u tuku ki ai ʻa e pulotu haka ia ki he kau punake ko ia, pea mo honau ngaahi fāmili, mo honau ngaahi tala. Pea mo e kau lotu mo e punake ko ia ka te u nofo pē ʻi he taʻanga pea mo e hiva. Pea ko ʻetau taimi ʻoku kei toe pē, ka te u feinga leva ke u fai atu haʻaku lave, hoko ki he fakakaukau ʻo e taʻanga, mo e fakakaukau ʻo e hiva he ʻoku kau ʻi he kaveinga ʻo ʻetau vitiō ko eni. Konga ʻuluaki ē. Ko e taʻanga, hangē ʻoku mou meʻa ai, ko e foʻi lea ʻoku haʻu mei haʻatau hanga ʻo tā ha meʻa, ē? Ko ʻetau taʻanga mai ha meʻa mei ha meʻa ʻe taha. Ko e taʻanga, ko hono ʻuhinga ko ʻetau taʻaki mai, ē, ha meʻa ʻe taha, kae tuku atu hono konga ʻe taha, tau tā ʻo taʻanga, ē, ko e taʻanga ko ʻetau hanga ʻo ʻomai ki tuʻa. Kae tuku atu e toenga. Tuku atu e toenga ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu. Tau hanga pē ʻo taaʻi, ʻo taʻanga mai, ʻo toʻo mai ki tuʻa e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, kapau ko e foʻi sinoʻi ʻakau. ʻOku tau ʻalu atu pē ʻo taʻanga mai ʻa e foʻi kupu ko ē ʻo e foʻi sino ʻo e ʻakau. Kapau ko ʻetau taumuʻa ko e fale, ko e pou e fale, pe ko e ʻai ke ngaohi ʻaki e pou paʻu. Tau ʻomi pē ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu, ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻoku tolonga, ʻoku lelei ki he foʻi ngāue ʻoku tau fai, ko e taʻanga ia. ʻA ia pea ko e fatongia ia ʻo e pulotu faʻu taʻanga. Pe ko e taha tufunga taʻanga, pe ko e tufunga lea. Ongo lea ko ē ke lava pē ai ke pulotu, lava pē ai ke tufunga. Ka ko e foʻi konga ko ia ʻoku tau ui ko e tufunga. Pea ʻoku tau toe ui leva e taha ko ia ko e taha tufunga pē ia. Pea ʻi he tuʻu ko eni ʻa e talanoa ki he taʻanga mo e hiva, ka toe ui pē ko e pulotu faʻu taʻanga. Pe ko e punake kapau ne maʻu e tolu ʻoku ou lave ki ai. Ka ko e fatongia leva ia ʻoʻona ʻo e tufunga lea, pe ko e tufunga taʻanga, pe ko e pulotu faʻu taʻanga, faʻu lea. Ko ʻene hanga ʻo filifili mai ʻa e ngaahi kupuʻi lea mei hotau faʻunga mo hotau tala, ʻoku hoa mo e taumuʻa mo e kaveinga ʻo e foʻi taʻanga, pe ko e foʻi hiva, pe ko e foʻi lakalaka, pe ko e foʻi māʻuluʻulu ʻoku faʻu. ʻOku filifili, ne hanga filifili mai, ʻoku ne tā mai, ʻo toʻo mai pē ʻa e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke ʻomai ai ha meʻa ʻe taʻefiemaʻu. Ē? Pea ʻoku ne toe ʻomai ko ia, ʻe te ne toe taʻanga. Ē? Ke hoko atu ʻaki ʻene ngāue, ke ha toe foʻi, ē? Kapau ko e ʻai ke toʻo liu ki ha hama. Ē? Pe ko e ʻai ki ha paki, pe ko e meʻa ʻaʻalo, ē? ʻA ia te ne toe ʻomai, te ne toe fai, ʻene toe taʻanga ki ai. Kae ʻoua leva ʻoku ne maʻu ʻa e foʻi fuo, ko e foʻi fōtunga, pea mo e foʻi uho ko ē ʻoku ne fiemaʻu ke ne ngāueʻaki ʻi he lea ko ia mo e taʻanga ko ia. Ke ʻoatu ʻa hono toe foʻi fungani mo hono teuteu, ka ko e ʻoatu hono ongo mo hono afo, ke ne hanga ʻo fakatupu mai ʻa e fasi. Pea ʻomai leva ʻa e leʻo, ke ne hanga ʻo hiva. Pea ko ʻene ʻomai ko ē ʻa e leʻo, ʻo ne hanga ʻo tuku mai e foʻi ongo mo e foʻi afo ʻo e taʻanga ko ia. Pea ʻoku tau ui leva ia ko e hiva. Mou meʻa mai pē ko e feinga pē ke monomono mo huluhulu pehē atu. Kae lava ke u toki hoko atu. Ē, ko faʻa saiʻia maʻu pē he kiʻi huluhulu pehē. Ko e ʻuhinga ke u ʻalu ko ē ʻeku talanoa. ʻOku mou meaʻi mai pē, ē, te u pehē atu pulotu, mou ʻiloʻi ʻeku ʻuhinga, te u pehē atu punake, te u pehē atu taʻanga, te u pehē atu tufunga, te u pehē atu faiva, mou ʻosi meaʻi. Ke tau fononga fakataha pē. ʻA ia ko ʻene ʻai, ko e mahuʻinga ia e taʻanga mo e hiva, ē? Pea ko ʻetau kaveinga, ko e maʻimoa, taʻanga, mo e hiva, ʻa e taʻahine ko Kuini Sālote. ʻOku ʻikai ke faingofua ʻete talanoa kita ia ki he kuini ko eni. Mo ʻene maʻimoa fakataʻanga mo e hiva. He ko ʻetau tala e fonua, ʻoku hangē ha tetuhu ki he ʻumata. Ē? Ko e ngutu tamulea, ē? Ka ʻoku ou hūfanga atu au ʻi he tala ʻo Loʻau, ko e tala ʻo Loʻau, naʻe moʻui ʻaki ʻe he taʻahine ko Kuini Sālote. Pea hangē ko ʻeku lave kimuʻa, naʻe ui ai ʻene kau matāpule ko Loʻau. Ko Kuini Sālote naʻa ne hanga ʻo fakamoʻui mai e tala Loʻau ʻi heʻene tufunga fonua. Pea ʻoku fakafetaʻi ʻa Loʻau ʻUnivēsiti mo Loʻau kae ʻumaʻā foki ʻa e motuʻa ko eni ʻi heʻemau lava ʻo ʻinasi pē mei ai, ē? Mei he foʻi laumālie ko ia, pea mo e tukutuku laumea ko ia, pea mo e tufunga ko ia, ē? Pea mo e hā fua e ngaahi liʻaki moʻui, mo e ngaahi mateaki, mo e ngaahi ʻofa fonua, mo e ngaahi mate fonua. Mate maʻa Tonga naʻe hoko ʻi he foʻi kuonga ʻo e taʻahine. Pea toe ʻetau miniti ʻe 4, pea lava ʻetau polokalama ko eni kuonga ʻuluaki, ka ʻoku ou fie lave atu ke fakaʻosi ʻaki ʻa e anga ʻeku hanga ʻo fakalele ʻa e foʻi polokalama vitiō ko eni mo hono vahevahe. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai, kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fehuʻi, te mou fie tuku mai, te u feinga maʻu pē ke u tali ʻi he polokalama kotoa pē, fekauʻaki mo e polokalama ni pea u toki hoko atu, pea ʻoku ʻatā ke mou ʻomai hoʻomou ngaahi fehuʻi he weekend te u lava tali atu ʻi heʻetau polokalama hoko. Ka ko e anga ko ē ʻa e fakalele ʻa e foʻi polokalama ni te u kamata ʻaki haʻaku kamata mei onoʻaho. Te u foki ʻi he mamaʻo taha te u ala lava ʻo ʻalu ki mui, ki he taʻanga, mo e ongo, mo e afo, mo e hiva, mei onoʻaho, ʻo tau haʻu ai. Ē, ʻikai ke tau haʻu he fakaikiiki ki he uho e meʻa kotoa ka ke tau toʻotoʻo mai, ko e ʻuhinga ke mou meʻa mai ki he anga ʻa e feliliuaki ʻa e haʻu ʻa e taʻanga, haʻu ʻa e afo, haʻu ʻa e ongo, haʻu ʻa e hiva. ʻO aʻu mai ki he hake mai ʻa e kau papālangi, mo e hake mai ʻa e kau misinale. Tefito ki he kau Pilitānia ʻi he Metotisi mo e Uēsiliana, pea pehē ki he kau Katolika mei Falanisē, ʻi heʻena fekauʻaki mo ʻena hū mai ke na uesia e taʻanga, ke na uesia, pe ko ʻena uesia, pe ko ʻena tānaki mai ki he taʻanga, pea mo e ongo, pea mo e afo, pea mo e hiva. Pea tau fononga mai ai, ʻeku huluhulu, tau haʻu kia Siaosi Tupou Ua, ki he ʻEiki ʻa Kuini Sālote, he naʻe pulotu fatu taʻanga, pea naʻe pulotu, ngaahi pulotu fafasi pē. Pea naʻe toe ʻasi mai ʻa e foʻi taʻataʻa ko ia ʻi he Taʻahine Kuini, Tapu mo Kinaua, ʻa ia ʻo maʻu ʻe ia e punake. Te tau sio mai mei he kamata e kuonga Tupou Ua, ʻa e taʻanga mo e hiva, pea te tau haʻu leva ai kia Taʻahine ko Kuini Sālote, ki hono kuonga. Pea te u lave ki ha kau punake mo ha kau pulotu taʻanga mo e hiva. Naʻa nau fengāueʻaki pea mo e taʻahine, pea mo e anga hono ʻulungaanga, mo e kau hiva kehekehe, pea mo ʻenau ngaahi afo kehekehe. ʻA ia, naʻe hanga he Taʻahine ko Kuini Sālote ʻo fakaʻaiʻai mo fakalotolahi ʻi heʻene tufungaʻi ko ē hono toe saupulu mo ne fakaleleiʻi ʻetau anga fakafonua, ʻi he foʻi Loʻau ko ia, ko e ui ia ko e Loʻau. Pea naʻe ui pē ʻi he kuonga e taʻahine ko e Loʻau. Te tau vakai ki ai, pea kehe ange e ngaahi fakalelei, ngaahi tufunga naʻa ne fai ki he ʻū meʻa kehe anga fakafonua, ka te u feinga ke nofo e taʻanga mo e hiva. Pea tau haʻu leva ai ki he kuonga ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā, he naʻe pulotu faʻu ʻa Tāufaʻāhau. Ē? Naʻe pulotu faʻu, naʻe tufunga taʻanga ʻa Tāufaʻāhau. Tukufa. Pea te u lave ki heʻene ngaahi maʻimoa. Pea naʻe toe pehē pē, pea mo e tama Tuʻi Pelehake ʻa Fatafehi. Pea mo Princess Melenaite. Ē? Ka tau sio ki he haʻu ko ē ʻa e taʻataʻa ʻo e meʻa ko e punake mo e pulotu. Haʻu meia Tupou Ua, haʻu kia Kuini Sālote, haʻu kia Tāufaʻāhau Tupou Fā, haʻu kia Tuʻi Pelehake Fatafehi. Ē? ʻA e Tuʻi Faleua. Pea ʻoku pehē ngaahi fāmili, ka ko ʻeku talanoa pē eni ʻaʻaku ki hē, ē? ʻOku pehē ngaahi fāmili punake mo e ngaahi fāmili pulotu. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa kia kinautolu. Ē, ka ko ʻeku talanoa atu au ki he taʻahine, he ko ʻetau hanga pē ʻo huluʻi ʻa e huelo e taʻahine ko Kuini Sālote mo ʻene maʻimoa taʻanga mo e hiva, ʻoku malava ke tau māmangia kotoa ai, ko hono fakapulipuli ia. He ʻikai ke tau nofo pē he punake ko ē mo e pulotu ko ē, he ko e foʻi ngāue ko ē, ko ē naʻe hulu mei he laʻā mo e ʻumata. Ē, mo e māhina. ʻOku tau māmangia ai, he naʻe fakatahataha kotoa e kau punake mo e kau pulotu ʻo Tonga ʻo e ʻaho ko ia ki he taʻahine, ʻo nau hanga ʻo fakaivia ia, pea fakaivia kinautolu he taʻahine, ke ne hanga ʻo fatu mai. Ne hanga fatu mai ʻa e ngaahi taʻanga lahi fakaʻuliʻulia ʻi he tā meʻalea papa pea mo e fai malakalaka. Aʻu ki he māʻuluʻulu. Ko e fuʻu maʻimoa, ko e fuʻu ngāue lahi taha ia ko ē ʻi he tufunga taʻanga pea mo e faiva hiva. Hē? Ko e taʻahine ko Kuini Sālote. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻetau hanga ʻo kakapa ki ai neongo hono mamaʻo, neongo hono loloto. Ka kapau te tau ʻinasi ai ʻi hano konga, ʻe tokoni ia ki heʻetau talanoa taʻanga mo e hiva ʻo e ʻaho ni. He naʻe ʻave kātoa lelei e fonua ʻo fakamaʻu ki he taʻahine ʻi hono kuonga, ʻi heʻene maʻimoa, pea mo e loto lelei ʻa e punake mo e pulotu kotoa pē, ke nau kau fakataha mo e taʻahine hono langa ʻa ʻetau fonua ʻi heʻetau anga mo ʻetau ngaahi tala, kae ʻumaʻā e taʻanga mo e hiva mo e hā fua, ʻikai ke toe lava. Kuo faʻu e ngaahi fakaako ia ki ai. Ē? ʻOku lahi, ē? Kae kehe, pea te u haʻuhaʻu ai pē ʻo aʻu mai ki he talanoa ki he taʻanga mo e hiva ki he ʻaho ni. Pea lava leva ke mou meʻa ki he kehekehe mo e faitatau. Ē? Mo e hā e ngaahi meʻa ko ē naʻe ui ko e ngaahi taʻanga mo e ngaahi hiva ʻo e afo mo e laumālie ʻo e fakatonga ʻi hotau tala. Pea mo e ngaahi meʻa ʻo hono ʻaho ni, ko e fakahū mai mei tuʻa, ka ʻoku nau ʻalu nautolu ia ʻi he foʻi tafaʻaki kehe pea mei hē. Pea ʻoku ʻikai ke u pehē atu au sai ange, pe kovi ange, ka te u talanoa atu pē ke mou meʻa mai ki honau kehekehe. Ko ʻetau tā ʻi vā ē, mo ʻetau vā ʻi taau, taʻalo mai. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, kuo mou fakalea mai, mo fakaʻilonga mai ki he kamata ko eni ʻetau polokalama ko eni. Ko e fekauʻaki mo e taʻahine kuini, ko Kuini ko Sālote Tupou Tolu, ko e Laʻā kuo Ungafonua. Ko e punake laulōtaha ʻi heʻene ngaahi maʻimoa hiva mo e taʻanga. Mālō mou meʻa mai, mālō e tānaki mai mo e fakalotolahi. Ka mou meʻa ā, ko au Palōfesa Siosiua Lafitani. Mālō.